Plurali maschili. Restano invariati al singolare e al plurale. Qualche esempio. Sostantivi monosillabi: el nas, i nas, el fer, i fer, el ciot, i ciot. Sostantivi polisillabi uscenti in el, il, ul, il, ol, ul, ül. Esempi: el ciel, i ciel, el funtanil, i funtanil, l'angiul, i angiul, el sigil, i sigil, el stortacol, i stortacol, el gibul, i gibul, el baul, i baul. Sostantivi tronchi: el falò, i falò, el caffè, i caffè, el resgiò, i resgiò.